kembali ke Nuansa Indang Piaman Laweh, kami hadirkan bersama Padiro Musik dan juga saya sendiri Joni DBS Musrik DJ. Piaman Laweh oi kanduang urang batabui olalai satio bulan Muharram nandia hadokan ende satio bulan Muharram nandia hadokan urang nan datang mancalia bacan dosa mui olalai gahadang kete tuo mudonda katinggalan de gahadang kete tuo mudonda katinggalan ada emanur nusara mandaki di Minang olalai ba itu bana sajarah mengatakan ende ba itu bana sajarah mengatakan asahamuhlonyo agamo Islam agama olalai Burhanuddin dulunya nan menyebarkan ande Burhanuddin dulunya nan menyebarkan jika kita menyambut tentang kemajuan olalai kini piaman tampanan makin nyata olalai semakin nampak perubahan makin nyata bertambah banyak oi tak jadi kemajuan olalai Piamanlah ado wali kotanya ini piamanlah ado wali kotanya kok hujan ameh nan kanduang di rantau urang olalai kok hujan batu nan kanduang di kampung kita kok hujan batu nan kanduang di
urang